Ech wëll och dem Premier an dem Här Finanzminister Merci soe fir déi Deklaratioun, déi se haut gemeet hunn, an och fir domadden eis d'Geleegenheet hei ze ginn, fir ebe grad elo als Parlament an dëse wichtigen an decisive Stonnen och kënnen eis Meenung hei zum Ausdrock ze bréngen. Et ass eng nei Etapp geschitt nom Referendum, deen a Griichenland war, wou d'grouss Majoritéit vun de Griichen Nee gestëmmt hunn. Dee Vott ass, wéi scho gesot ginn ass, ze respektéieren, mee et muss een awer kloer soen, datt domadden de Problem net geléist ginn ass. En ass och net méi kleng ginn, au contraire, en ass méi grouss an ass virun allem méi aktuell ginn. Déi aktuell Situatioun a Griichenland ass méi wéi dramatesch. Mir kënnen dat all Moment iwwer d'Medien materliewen, well net nëmmen d'Banken zoumaachen, mee well d'Leit keng Sue méi kréien, well souguer Betriber mussen zoumaachen, well se hiert Personal net kënne bezuelen an op där aner Säit och keng Rechnunge méi kënne bezuelen, well d'Tourismusbranche ufänkt ze stagnéieren, d'Buchunge ginn zréck. An all dat mënschlecht Leed, wat mer a Griichenland gesinn, wou Leit, déi hiert Liewe laang geschafft hunn, op eemol do stinn ze kräischen, well se hir Famillen net méi kënnen ernären, dat ass einfach schrecklech, dat ass onverständlech an 't hätt wahrscheinlech ni ee geduet vun eis, wa mer e puer Joer zréckkucken, datt mer eppes esou giffen hei an Europa erliewen. Ech wëll kuerz nach eng Kéier op eis Propositionen zréckgoen, déi mer d'lescht Woch hei an der Chamber gemeet hunn, just resuméieren. Mir waren als adr vun Ufank un, datt d'Eurokris a Griicheland ausgebrach ass, fir en zäitlechen Austrëtt vu Griichenland aus dem Euro. Mir hu gesot, fir datt Griichenland kann ofwäerten, datt et Schwierigkeete ginn, dat ass onëmgänglech, déi wäert et och elo ginn, fir datt se kënnen ofwäerten an erëm lues a lues hir Ekonomie opbauen, selbstverständlech mat Hëllef aus der Europäescher Unioun a mat deenen Institutiounen, déi dat däerfen a kënne maachen. Et ass awer och kloer, datt mer an esou enger Situatioun mussen humanitär Hëllef maachen, un éischter Stell fir déi Leit, déi do liewen, well dat sinn déi, déi am onschëllegste sinn an op där anerer Säit am schlëmmste vun der Kris betraff ginn. Mir si géint eng Transfertunioun als adr, géint e Scholdeschnëtt. E Scholdeschnëtt muss jidderee wëssen, et gëtt e Prinzip, dat ass, deen een dee Schold mécht, muss och wëssen, datt en seng Schold enke muss zréckbezuelen. Et kann een higoen, datt een d'Zënsen rofzeckt oder d'Delaie fir d'Zréckbezuelen no hanne sëtzt. Dat ass jo och scho gemeet ginn. 2012 ass dat nach eng Kéier gemeet ginn. Wa mer fir d'éischt kucken, wéi déi éischt Kéier de Scholdeschnëtt gemeet ginn ass, dunn ass De PIB war deemools 160 Prozent, dat war 2011 de leschte Stand, an obschonn do iwwer 300 Milliarde Scholdeschnëtt gemeet ginn, ass en dono awer erëm op 180 Prozent haut ugeklommen. Et gesäit een also, datt de Scholdeschnitt ënnert dem Strich huet en de griichesche Finanzen an der Ekonomie näischt bruet. An och déi leschte Propositioun, déi 2012 gemeet ginn ass, fir eben d'Delaie verlängert ze ginn an och d'Zënse erofgesat ze ginn, wat eleng d'Zënse geschat gëtt, datt dat 45 Milliarden Erspuernisser fir de griichesche Staatsbudget géif matbréngen, huet déi Korrektur net mat sech bruet no ënnen, mee d'Schold ass weider no uewe geklommen. Doriwwer eraus ass eben och an deem gläichen Zäitraum d'Ekonomie drastesch zréckgaangen. An et ass jo kloer, datt de PIB, d'Scholde vis-à-vis vum PIB berechent gëtt. A wenn d'Ekonomie zréckgeet, geet automatesch de Prozentsaz an d'Lut. D'europäesch Traitéë, musse mer och wëssen, déi erlabe keng Transfertunioun. An d'Traitéë sinn do, fir respektéiert ze ginn. Et huet also am Fong kee Wäert, datt de Leit soen, mer mussen e Scholdeschnëtt oder eng Transferunioun maachen. Dat ass laut den Traitéen einfach net erlaabt. Et kann een eng Scholdenëmstrukturéierung maachen, awer et kann ee kee Scholdeschnëtt maachen. Awer och d'Resultat vun där ganzer Situatioun, muss ee soen, ass d'Resultat vun enger falscher Politik, an zwar net nëmmen An Europa, net nëmmen a Griicheland. Sécherlech sinn déi griichesch Regierungen, egal wat fir eng politescher Fuerf se waren, iwwer Joerzéngte Schold, déi en déi Situatioun do gemeet hunn. Mee och Europa muss sech an de Spigel kucken. Eleng 't ass ugaangen, wéi se Griicheland an den Euro opgeholl hunn, wat net hätt däerfte sinn. D'Traitéë sinn deemools gebrach ginn, se si violéiert ginn a bis haut ass dat weider esou gaangen. An och, mengen ech, bäi der sougenannter Rettung vun den leschte Jore si vill Feeler gemeet ginn. Et ass virun allem um Bockel vun de schaffende Leit, vun den normale Leit a Griichenland Sozialofbau gemeet ginn. Un déi, déi d'Geld hunn, déi de Pouvoir hunn a Griichenland, ass bis haut näischt komm. Au contraire, déi hate lo Zäit genuch, fir hir Gelder an d'Ausland ze bréngen. Griichenland, dat hu mer och viru 14 Deeg hei an der Debatt gesot, ass quasi faillite. Et soll een dat esou gesinn, wéi et ass. An all Euro, dee mer weider do erapompelen, muss mer wëssen, dat ass an e Faass ouni Buedem investéiert. A mer wëssen ons alleguer heibannen, egal wéi mer dat maachen, och wa mer soen, d'Scholde musse bestoe bleiwen, mer strecken se, mer setzen d'Zëns erof, mengen ech, wäert kee méi vun eis heibannen erliewen, datt et schonn mer nach iergendwann eng Kéier déi Suen zréckkréien. Et ass also eiser Meenung no schonn ze laang gewaart ginn, fir Décisiounen ze huelen. Europa huet sech preparéiert op e Grexit, dat huet den Här Finanzminister eis confirméiert an der Kommissioun an ech mengen de Kommissiounspresident huet et och dëser Deeg gesot, wat och richtig ass, well wann de Grexit gesprach ginn, se wieren net preparéiert gewiescht, hätt ee missten e Virworf maachen. An ech mengen, datt een och e Plang B, och wann een dat net no baussen deklaréiert, dat ass, mengen ech, strategesch richtig, datt een dat net deklaréiert, mee et weess een awer, an et ass d'Responsabilitéit, datt de Plang B muss geplangt sinn. An duerfir ass et och kloer, datt Europa preparéiert ass op de Grexit. Sécherlech ass Griichenland menger Meenung no net drop preparéiert. Mee de Grexit, dee kënnt. Kënnt en dëse Weekend oder kënnt e méi spéit, mee e wäert kommen. An da muss Europa prett sinn, fir humanitär kënnen do ze hëllefen. Ech kommen do nach drop zréck. Ech mengen, strategesch an taktesch gëtt vill op deem Niveau momentan an deene leschte Wochen diskutéiert. All déi Leit bis hin zum Kommissiounspresident, déi soen, mir si géint de Grexit, Griicheland muss am Euro bleiwen, gesinn ech taktesch richteg. Well deen Abléck, wann déi Spëtzepolitiker géife soen, de Grexit kënnt, hätt dat jo Repercussioune weltwäit. An duerfir kënnen déi net anescht, obscho mer wëssen, datt et warscheinlech méi wéi sécher an déi Richtung geet. Mee et huet awer och deen anere Corollaire, Esou laang wéi d'Spëtzepolitiker an Europa deklaréieren, si wiere géint de Grexit, setzen se d'griichesch Regierung an e Pouvoir zou, wou déi dat da kënne mat Europa maachen, wat se elo an deene leschte Wochen a Méint gemeet hunn, andeem datt se näischt proposéieren, well déi aner jo soen, mir wëllen net, datt der erausginn. Domadder gi mer hinne vill méi laangen Hiewel, wéi se zegutt hunn. Dat ass also eng zweedeiteg Taktik, déi engersäits vläicht muss sinn, mee op där anerer Säit awer eng Taktik, déi de Griichen eng méi staark politesch Positioun gëtt. De Jean-Claude Juncker huet gëschter gesot, an de Kolleg Alex Bodry huet et nach gesot, Mir, mäi Wëllen ass, e Grexit ze verhënneren. Dat ass sécherlech jidderengem säi Wëllen, anescht ass awer net gesot, datt e verhënnert gëtt. A keen dierf d'Griichen erauswerfe wëllen. Et kann ee se och net erauswerfen laut dem Traité, mee si musse scho bal fräiwëlleg erausgoen oder se ginn eraus deen Abléck, wa se net méi kënne finanzéieren. Et ass och menger Meenung no keen taktesche Schachzuch, mee et ass wahrscheinlech nach eng lescht Moyen, déi elo versicht gëtt, fir d'Griiche vläicht méi ëffentlech bis de Samsden ze beweegen. Mee mir soe ganz kloer, Et ass méi wichteg, datt mer dëse Weekend eng Décisioun huelen, de Grexit sprécht. An doranner gesi mer och déi Sitzungen, déi en den nächste Weekend sinn, datt op engem Weekend, dat ass net an enger Woch, mee esou Décisioune gi jo am Prinzip an engem Weekend geholl, an et ass jo och net nëmmen den Eurogrupp, deen de Weekend zesummekënnt, mee och d'europäesch Staats a Presidenten a Staatsministeren, déi zesummekommen, well Wat de Grexit ubelaangt, wat den Euro ubelaangt, ass den Eurogrupp, mee datt dann dono muss humanitär Décisiounen decidéiert ginn, dat ass net méi um Eurogrupp, dat ass um Niveau vun der Europäescher Unioun, wou dat muss geschéien. Dat ass och an deem Sënn, wou mir dem Weekend entgéintkucken, datt do Décisioune geholl ginn, déi musse geholl ginn. Wa se den nächste Weekend net geholl ginn, da gi se méi spéit geholl. A wat mer méi spéit waarden, eiser Meenung no, hu mer schonn ze laang gewaart. Et ass vill ze vill Zäit a Geld an der Zwëschenzäit fir ganz Europa verluer ginn. Et ass Zäit verluer gaangen, fir an Griicheland unzefänken, d'Ekonomie rëm opzebauen. A virun allem. ass vill Zäit verluer gaangen, duerch dee vill Misär a Griichenland geschitt ass.